Donc, l'exercice 4. Un condensateur de capacité C préalablement chargé sous une tension U est branché aux bornes d'une bobine d'inductance L de résistance quasi nulle, c'est-à-dire une bobine purement inductive. On néglige la résistance des fils de connexion, le circuit et le siège d'oscillation électrique libre non amorti. On considère une date prise comme origine du temps, où le condensateur porte une charge Q0 et l'intensité a une valeur I0. À cette date, origine l'énergie immagasinée par la bobine EL0 est égale à 13,5 fois 10 à la puissance moins 6 joules. À l'aide d'un dispositif approprié, on enregistre l'évolution de la tension Q de T et de l'intensité I de T à cette date d'origine. On obtient les courbes C1 et C2 de la figure 4 ci-après. Donc, notre première question, montrer que l'équation différentielle régissant la charge Q de T en fonction du temps s'écrit à la forme. Donc, l'équation différentielle, donc, il suffit de représenter schéma, application à la loi d'Emaille, UC, UL. Donc, loi de Maille, UL plus UC égale à 0. L, dérivée de I sur D de T, plus Q sur C égale à 0. Donc, or, l'intensité de courant I égale à dérivée de Q sur D de T et dérivée de I sur D de T égale à dérivée seconde de Q sur dt au carré. Oui, question? شفات كلام توا؟ نعم قولي كلام توا. مسيو Oui. ما طلعتليش الكتيبة جملة قاعد تتكلم الإكران باش نفرغ حتى شيء ما طلع. شكون عنده بروبليم أنا دو جايتني كونيكسيون؟ فلو شكون عنده بروبليم دو كونيكسيون؟ شكون مش يراه في الإكريتور؟ مسيو مش كونيكسيون لا ما كيوصل معناتها قاعدة أما ما يطلعليش على اللي بجنب ما تكتبش جملة فارغة معناتها. اخرج وعاود ادخل. الاخرين الباقي وصلتكم الإكريتور ما ثماش روتار؟ مسيو فلوس شويه روتار معناها روتار مش كبير برشا. لا مش كبير برشا. فوالا اللي عنده صافا. يا بنتي عاود ادخل. Et dérivée de I sur D de T est égale à dérivée seconde de Q sur dt au carré. Je dis bien, tous les formules نحطهم على ورقة البريون على الدفوار. Donc les formules هذوما الكلهم يتحطوا. Donc باش تعطينا l'équation L dérivée seconde de Q sur dt au carré plus Q sur C égale à 0. Je divise par L. Donc, l'équation différentielle devient dérivée seconde de Q sur dt au carré plus 1 sur LC fois Q égale à 0. On pose oméga 0 égale. On pose oméga 0 carré. Voilà. Oméga 0 est égal à 1 sur racine carrée de LC. Donc, dérivée seconde de Q
sur dt au carré plus oméga 0 au carré fois q égale à 0. C'est l'équation différentielle d'un oscillateur électrique libre non amorti. En seconde question, donc justifier que la courbe 1 correspond à Q de T. Donc, I égale dérivée de Q, très bien. U égale la dérivée de Q sur D de T. Donc, I est en quadrature avance quadrature. Monsieur, ما نجموش نقول وقت ال A égale 0 الكيو تولي كيو معاكسة. نجاوبك على الكيسيون هذه. En quadrature avance sur Q de T. Donc, vous voyez bien, la courbe 2, elle atteint son maximum avant la courbe 1. Donc, C2 correspond à I de T et C1 correspond à Q de T. Donc, l'origine du date, نرجع في الدوني بتاع l'exercice. Donc, c'est pas moi je dis pour ديما ناخذوا les conditions initiales à t égale à 0, le condensateur est complètement chargé. Non. Les oscillations électriques libres non amorties, donc le choix de l'instant t égale à 0 dépend de la condition اللي ناخذوها احنا في وسط الدفوار. Donc لنا à t égale à 0, يقول لك on considère une date est pris comme origine du temps où le condensateur porte une charge Q0. Est-ce que لنا عندك information اللي ال Q0 تيجال Q max؟ جاوبني بنتي. ليه ما عطانيش؟ باهي هذيك دو 1 هذيك تفيق بها ما فقش بهذيك. Et l'intensité de courant I prend une valeur I0. لو كان خذا ال Q si Q est égal à Q max automatiquement I0 est nul. Donc لنا الريفيرونس الريبير نتاعنا اتي ايجال 0 ماهوش كوندونساتور كومبليتمون شارجي. فهمتك. باهي عايشك. دونك تردوا بالكم من الحكايات هذوما. مسيو وي تفضل ولدي. مسيو مانيش فاهم نقدرش نقول لك كواداتير ان افونس كواداتير ان روتار مسيو. اوكي الاي اون كوادراتور افونس. وعلاش مسيو؟ سور كيو الكيو اون كوادراتور روتار. شكون معايا ياسين؟ اي مسيو. ياسين بجاه ربي على غبت لي على الكور. والله مسيو. نعم مسيو. على غبت لي على الكور. نعم مسيو خاطر مانيش فاهم الاريل هذاك علاش قاعد مركز معاه شويه ليه ماكش فاهم الاريل برسم ميمتك قداش خادم الاكزرسيس اريل انا يا صفاء يا حوله عز الدين. وي مسيو. قداش خدمنا من اكزرسيس اريل اعطيني يا بوبري. برشا مسيو احنا الكتاب اللي عطيتونا كله اريل اكثر حتى من 10 برشا مسيو خدمنا بخلاف الاونلاين معناه. يومين يوم وصلنا في الكارونتين اقل حاجه وعادينا عليه دفوار اون بلوس. الله يهديك ياسين الله يهديك. سامحني مسيو. لا ياسين لا نحبك تنجح صاحبي. ما نحبش دي كيسيون هذوما ريتهم هذوما دي كيسيون راهم متاعين كور بالحق. معناه من اكثر الحاجات اللي يمكن اكثر لي كور شديد فيه مسناه هما الرابيل نتاع جينيراليتي سور لي فينومين بيريوديك. تتذكروا وقت البلا بلا اللي صارت معناها راح حتى في لي كومبونتير اسكو الكور هذايا موجود في البروجرام نتاع الباك. قلت لكم نو راهو حاجات نزيدوها معانا باش نعاونوا بهم. راك في الكلاس ماكش تراب لي رابيل هذوما. بالله عاود لي رابيل سيل فو بلي. باهي مسيو. مش متغشى عليك ياسين ما نحبك تفيق لي شويه. كلير بوز توا ما فما حتى مشكله. ثم عباد مازالت ما قراتش تنعاود لهم. اما ما نحبكش تخسر الوقت. ما نحبكش تخسر الوقت. واضح؟ حاضر مسيو. مريقل صاحبي. عايشك مسيو. دونك لنا ياسين كي نلقاو اون كوادراتور مع بيناتهم تي سور 4 جوست بور كومونسي. دونك سي بور توجور الاف بريم تسبق الاف والاف تسبق البريميتيف نتاع الاف.
فما حاجه نقمروا لنا بالعربي شنو اللي تسبق عندها الفاز الكبيره. دونك الجروندور اللي عنده الفاز الكبيره توجور اون افونس دو فاز. دونك لنا كي نعمل الديريفي ديما نضرب في الاوميغا ونزيد بلس بلس سور 2. دونك نكمل. Montrer que la courbe 1 correspond à Q de T. Voilà, on a déterminé que la charge Q est en quadrature rotaire. Donc, la courbe 1, elle atteint son maximum après la courbe 2. Donc, la courbe 1 est en retard de phase. Donc, question 3. En exploitant les courbes, déterminer la valeur de Q0. Donc, la courbe 1, la valeur de Q0 à quoi est égale? Est égale à 3 fois 10 à la puissance moins 6 coulombs. D'accord? Donc, Q de 0. اللي عنده problème de retard, c'est bon? كل شيء. نعم؟ نقصد الفقدان مش قدامي تصير كهلة. ادخل عاود اخرجي بنتي. دخلت وخرجت نفس الحكاية. نسيت كونيكسيون حلا حنينة دخلت وخرجت رجعت كان بالسيف. ركح الكونيكسيون تاعك يا بنتي. شوف كان عندك حاجة ناقصة ولا كذا شوف لي مسيو. وي. مسيو هو قال بالك نتاع الكيزيرو مش نعم؟ سي مش هي الكيزيرو. فهمتكش؟ سي بون مسيو. Déterminer la valeur de Q0. لأن في لينونسي نتاع الإكزرسيس سامحني نعاود نرجع. On considère معناها هذوما الحاجات لازمنا نردوا بالنا منهم في وسط الدوني نتاع الإكزرسيس. On considère une date prise comme origine du temps. Le condensateur porte une charge Q0. هذه charge Q0. وهذه الفالور نتاع الإي 0. هذوكم لي كونديسيون نتاع الإكزرسيس. Donc, بعد ما خرجنا ال Q0, déterminer la valeur de Q max. Question B. Donc, 6 fois 10 à la puissance moins 6 coulombs. 6 fois 10 à la puissance moins 6 coulombs. l'I max. 3 fois 10 moins 2. Monsieur, presque 3 ماهيش 3 monsieur 2,8 3 في الكورب موجودة في 3 بالضبط. اي ماكس مش اي 0 اي ماكس est égal à 3 fois 10 à la puissance moins 2 ampères. 3 fois 10 à la puissance moins 2 ampères. Donc, on déduire oméga 0 كما قلت لكم اللي انا حكينا فيهم برشا في الكور. oméga 0 est égal à max على max. oui pardon ça. depuis sur T0 normalement اول معلومه كي نخزروا لنا pas d'échelle. donc فسخ هذيك تولي ثنيه غالطه تمشي ديريكتومون دي رولاسيون. très bien عندنا un flux de formule في الكور نتاعنا. on a I max c'est pour toujours égal à oméga 0 fois, s'il vous plaît, les micros, s'il vous plaît, Q max. Donc, oméga 0 égale à I max sur Q max. Monsieur. Oui. Monsieur, أنا عملت الديمونستراسيون نتاعها هوني الأخي لهنا مش لازم علينا نوريه منين جبتها أنا القاعدة هذه. يسير. وي. ريت في الكور هذايا كور للسي وكور وراني صلحت قبل هذايا وحكيت حتى المعلومه هذيا وقت اللي خذيت في اكزرسيس تي دو لينرجي ايتيغال تي 0 سير 2. خدمت دوز اكزرسيس مره طلبها قال لي مونتري كو تي عملنا ديمونستراسيون نتاعها ومره عطاني كورب نتاع انرجي قال لي ديتيرميني لا فالور دو تي 0. مشيت ديريكتومون T0 est égal à 2 fois T de l'énergie. Donc, sans démonstration. Clair? فهمت. واضح؟ معناها لنا باش يولي عندنا شوا في الكور كيفاش نختار لي فورمول. دونك إذا كان باش تمشي تعمل ديمونستراسيون
دونك لهنا تعبت بور ريان. اور احنا عاطيينك ان كادو في وسط الدوفوار. كلير؟ واضح مسيو. ما هو انت قلت لنا خاف من الكوريكتور وفجأة نو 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 في حاجات كيما هذوما نو، في حاجات هذوما معلومه ولات كونيو. او كلنا عملت الاي اون كوادراتور افونس دو فاز سور كو دو تي، خاطر سي بون عرفنا اللي اون كوادراتور ثم الفاز نتاعها تزيد بلس بي سور 2. داكور؟ دونك الاي ماكس I max est égal à 3 fois 10 à la puissance moins 2 sur Q max égale à 6 fois 10 à la puissance moins 6. Normalement, après tout calcul fait, est égal à 5000. Voilà. 5000, 5 fois 10 à la puissance 3 radians seconde moins 1. Donc, la phase phi de Q de T est l'expression numérique de I de T. La phase phi de Q. Donc, on a Q de 0 égale à Q max sinus oméga fois 0. C'est à la roja sinus phi de Q égale à Q de 0. Donc, sinus phi de Q égale à Q0 sur Q max. Donc, sinus phi de Q égale Q de 0 est égal à 3 fois 10 à la puissance moins 6, 3 fois 10 à la puissance moins 6 sur le Q max, 6 fois 10 à la puissance moins 6, 6 fois 10 à la puissance moins 6. Donc, simplification est égale à 1 demi, 0,5. Donc, cercle trigonométrique, s'il vous plaît. Comme barcha mos mutmakin le cercle trigonométrique. Donc, 1 demi correspond à deux angles. Soit pi sur 6 ou pi moins pi sur 6, 5 pi sur 6. Donc, le soit phi de Q égale à pi sur 6 ou phi de Q égale à 5 pi sur 6. La variation de la courbe Q de T croissante. Or, Q de T est croissante. La monotonie de la courbe signifie dérivée de Q sur D de T à la date T égale à 0, c'est positif. Donc, signifie ça, dérivée de Q. Donc, chatina, cosinus, dérivée de sin. Cos, phi de Q, positif. Waka, le cosinus positif, donc l'angle est égal à pi sur 6. Donc, phi de Q égale à pi sur 6 radians. Monsieur. Oui. Monsieur. علاش monsieur علاش الكي دو تي monsieur ديما نعمل كي ماكس فوا سينوس L'expression de Q de T dans le cas général est égale à Q max sinus oméga T plus phi de Q. Claire, Yassine? Monsieur. Dérivé, monsieur. Oui, تفضل. D de Q est positif, monsieur. Dérivé positif. كيفاش من بعد cosinus الفي de Q positif? Voilà. Q de 0. Tu vas dériver l'expression heavy. Q de 0 est égal هي Q max cosinus cos phi de Q. واضح؟ انت عندك باردون عندك l'expression نتاع الاي نتاع الكيو. monsieur. Q de T est égal à Q max sinus oméga T plus phi de Q. Et I, مش dérivé de Q sur D de T. Ouais. Donc, chatina. Oméga 0, Q max, dérivé sin cos oméga
0t plus phi de q. Donc, I de 0 qui نعمل dérivé de q sur d de t à la date t égale à 0. الديريفي في الدات t égale à 0 كي تعوض التي بالزيرو اش قعدت؟ اوميغا 0 q max cos phi de q. Donc, احنا le q de t croissante à t égale à 0, c'est-à-dire dérivé de q positif. Donc, cosinus باش يبدا positif, puisque l'oméga 0 différent de 0 positif, et le q max différent de 0 positif, donc le cosinus باش يبدا شنيا positif. هذاك علاش باش المونوتوني. Clair? واضح واضح. Monsieur. Oui. لا مسيو انا من الاول حطيت كو 0 ايكال كو ماكس سينوس في دو كو ايكال كو ماكس سير 2 عادي. سي نورمال 3 هي مش 6 سير 2. اي واضح. وي مسيو كي تبدا مثلا مع الناس نتاع الكو نجم نقول الاي ايكال ديريفي دو كو والاي بوزيتيف ا تي ايكال 0. فهمتكش معناها من الكورب باهي الاي مش ديريفي دو كو سور دي دو تي وما نجمش نقول ا تي ايكال 0 الاي بوزيتيف معناتها ديريفي دو كو فوالا اي دو بوزيتيف. 0 بوزيتيف. انا جوستيفيي للاي هذيك ديريفي دو كيو سور دي دو تي هي اي دو 0 بوزيتيف. واضح؟ مسيو وي مسيو تو انت كي جيت تشوف المونوتوني شفت المونوتوني تاع الكو. اور هي انت مسيو خذيت الكوسينوس. الكوسينوس يجي الاكسبريسيون تاع الاي يعني مش نورمالمون نشوف المونوتوني تاع الاي. كيف ما عندي حتى مشكله. انا في الانستون تي ايكال 0 ريت الفالور نتاع 3 هذاك هو اغزلي هاي البونت اتي ايكال 0 هو اي دو 0 او كالبونت بوزيتيف كلير او كالاي دو 0 بوزيتيف نتاع الكو هكا مسيو. اي تو عملت البونت نتاع الفونكسيون تاع الكو. اي الفونكسيون الاي دي كرواسونت اي يعني نورمالمون تجي نيجاتيف. نو اجلس يا شباب عندك مشكله انت. البروبليم شنو هو؟ هذاك كي نخرج الاي دو تي الاي دو تي دي كرواسونت ديريفي دو اي سور دي دو تي نيجاتيف كلير. اما الكو دو تي كرواسونت ديريفي دو كو سور دي دو تي بوزيتيف كلير. والديريفي دو كو مش الاي هو هاي ديريفي دو كو. هاي انت كنت تحكي لي تو على الاي دي كرواسون تحكي لي على الديريفي دو اي وقتها تمشي تخرج لي في اليو ال حاجه هكاك كلير. فهمت. مسيو مش نسمع فيك راه. اي لا جست كنت نسمع في ادم هكا ولا وليد نعرف صوته معروف. ادم سي بون. اي سافا مسي عايشك. واضح. دونك جوست حاجه بركه معناها للناس الكل. دونك الفالور نتاع اي دو 0 هذاك اي دو 0 اي دو 0 égale la dérivée de q sur d de t à la date t égale à 0. وحكيت برشا اللي ديريفي هو شنو جرافيكمون هو شنو هو سي لا بونت كلير. معناها ريت الفالور نتاع البونت هذاك هو الفالور نتاع الاي دو 0. نحكي جرافيكمون تيوريكمون عندك ليكسبريسيون. On passe. Oui. On passe ولاد. أي monsieur. On déduire l'expression de I de T. Donc normalement l'expression primitive نتاع الكو. لا عاد ما primitive عاد dérivé. I de T est égal. الديريفي باش نعملوها. Voilà. Dérivé de Q sur D de T. Donc est égal oméga 0 Q max sinus oméga 0 T plus phi de Q plus pi sur 2. Sur 2. Donc, l'expression de I de T est de la forme I max sinus oméga 0 T
plus phi de I. Donc, le I max égale. Oméga 0 I max. Déjà, Andy. Déjà, monsieur. Déjà, Anna est égal à 3 fois 10 à la puissance moins 2 ampères. L'oméga 0, 5010 radians seconde moins 1. Et le phi de I est égal à phi de Q plus pi sur 2. Donc, égal à pi sur 6 et plus pi sur 2. Pi sur 6 plus 4 pi sur 6. Pi sur 6, 2 pi sur 3. تعطينا 2 pi sur 3 radians. يا آدم نرجع لك الكيستيون تاعك. وي مسيو. باهي. دونك إذا كان طلبت منك إذا كان عندي في وسط الدوار الكورب نتاع الإي دو تي كهو. الكورب نتاع الإي دو تي. دونك نورمالمون في الحالة هذيك نعاونك أنا بالفالور نتاع الإي. دونك وقتها باش تحكي لي على إي دو زيرو إيجال إي ماكس سينوس أوميغا فوا تي plus sinus phi de I égale à I de 0. Donc, لنا باش تلقى sinus phi de I égale à I0 sur I max. D'accord? Donc, من غادي باش تلقى deux angles. يا أما pi sur 3 ولا 2 pi sur 3. Pi sur 3 ou phi de I est égal à 2 pi sur 3. غادي تخزن الفارياسيون I de t décroissante dérivée de I sur D de t négatif cosinus phi de I négatif donc نختاروا 2 pi sur 3. D'accord? فهمتك مسيو. واضح. مسيو. وي تفضل ولدي. دونك يبدا مسيو في الكوسيون هكا احنا يحرز جاتنا معناها بكري في الكيو وتو في الاي معناها جاتنا دي فالور روماركابل. كي ما تجينيش فالور روماركابل عندي الحق نحط مثلا نعرفش يعني سينوس موان مثلا. اي كي تخرج سينوس موان بيان سور تجيك اونجل وديما تحط السيركل تريغونومتريك. عملناها برا في الرابيل نتاع التروازيام اني قلت لكم كي تبدا اونجل ماهيش روماركابل شنو نخدموا؟ حط سينوس موان عندي الحق معناها. اي بيان سور خدمه غادي كل. واضح فهمتك. مسيو كي باش تعمل سينوس موان باش تعطيها لك بالدوغري مش بالراديون. احنا نخدموا بالراديون من بعد تحولها بالدوغري تحول للراديون. Donc, on déduit l'expression numérique. Donc, I de t finalement égale à 3 10 à la puissance moins 2 sinus 5005 10 3 t plus 2 pi sur 3. D'accord? Oui, monsieur. Monsieur, il faut le forcer, monsieur. نعم؟ شو كأنه فرسي؟ فهمتكش ياسين. مش ولا كأنه فرسي مسيو كالسينوس والأوميجا دو تي وفازكم ولا؟ ياسين أنت ما قريتش كور لالسية. ليه شبه له مسيو غاز؟ أي ما قريتوش أنت كور لالسية. واضح؟ لا. فرسي. Déterminer la valeur de I0 et déduire la valeur de l'inductance L. I de 0. أنا الإكسبرسيون تاع الإي نعملوها في t égale 0. دو ميثود لنا. دو ميثود تنجموا تخرجوا بهم الإي دو 0. دونك عندنا الميثود. تابعوني لنا تابع s'il vous plaît. I0 fois oméga. I0 est égal 3 fois 10 à la puissance moins 2 sinus 2 pi sur 3. À quoi t'égale? Calculatrice. 2,6 نعم 2,6 10 moins 2. 2,6 10 moins 2 ampères. 2,6 10 moins 2 ampères. 10 puissance moins 2 ampères. D'accord? واضح. Monsieur, bravo question.
هناك نخرجها من الكورب غلط ولا صحيح؟ ماهيش واضحه من الكورب بنتي. اسكو واضحه من الكورب؟ عندك الفالور، عندك ليشيل؟ انا من الكورب خرجها 2.5. باب ملاعين عندك. شكون قال لك 2.5؟ ليه ماهيش مش صعب اصلا. اعطيني الفالور قداش خرجت الاولاد؟ 2,6 2,6 fois 10 moins 2. 10 puissance moins 2. 10 puissance moins 2 ampères. D'accord? Oui. Donc قالك طلع لي الآلة مسيو. نو باش نعطيكم رومارك اخرى. قلت بدو ميثود. نحب عندك بليزيور ريزولمون في وسط الكور. باهي. مسيو نعطي الميثود الأخرى. باهي باش نعطيك انا ميثود. لحظة. تذكروا la relation indépendante du temps. La relation indépendante du temps. Donc on a Q de T égale à Q max sinus oméga 0 T plus phi de Q. Et de T est égal à oméga 0 Q max cosinus oméga 0 T plus phi de Q. Q de 0 est égal à Q max sinus phi de Q. I de 0 égale oméga 0 Q max cosinus phi de Q. Donc, Q de 0 sur Q max plus I de 0 sur oméga 0 Q max à quoi est égal? Est égal à sinus phi de Q plus cosinus phi de Q. D'accord, oui ou non? في أقل طبعا. Oui, monsieur, ça va. Oui. طبعا. شوي مسيو وحيدة. Q de 0 sur Q max est égal à sinus. I de 0 sur oméga 0 fois Q max est égal cosinus. D'accord? Cos phi de Q, cos phi de Q. 1, 2. 1 au carré plus 2 au carré. Donc, Q de 0 au carré sur Q max au carré plus I0 au carré sur oméga 0 au carré fois Q max au carré à quoi est égal? Est égal à 1. Donc, I de 0 au carré sur oméga 0 au carré fois Q max au carré égale 1 moins Q0 au carré sur Q max au carré. Le tout multiplié par oméga 0 au carré, Q max au carré. Donc, I de 0 au carré égale oméga 0 au carré fois Q max au carré et plus, plutôt au moins, oméga 0 au carré fois Q0 au carré. Donc, I de 0 au carré égale oméga 0 au carré fois Q max au carré moins Q0 au carré. Par application à la racine carrée, et trouver le cléna I de 0 égale plus ou moins I de 0 est égal à plus ou moins oméga 0 fois racine carrée de Q max au carré moins Q de 0 au carré. Le plus ou bien le moins. Est-ce que... S'il vous plaît, les micros. Est-ce que نمشي للكورب نتاع الاي دو تي او بيان للكورب نتاع الكيو دو تي؟ Les micros, pas mal. كيو مسيو. اسكو نمشي للفارياسيون باش نختار البلوس ولا الموان؟ اسكو نمشي للكورب نتاع الكيو او بيان الكورب نتاع الاي؟
كي monsieur. نعم تاع الإي monsieur. بشوي s'il vous plaît عندي الإي دي كرواسونت شنو باش نختار بوزيتيف وبيان نيجاتيف؟ نيجاتيف. اش من لقيناها بوزيتيف لان ريت رواحكم كيفاش ضايعين. ديري في دو كيو سيل فو بلاي ثم دي بان كبار على الاخر سيل فو بلاي. دونك اذا كان باش تمشي لي لنا تمشي للفالور نتاع الاي دو زيرو الفالور نتاع الاي دو زيرو سي بوزيتيف دونك باش تختار البوزيتيف. واذا كان عندك كورب نتاع الكيو دو تي الكيو كرواسونت الكيو دو تي كرواسونت à t égale à 0 c'est-à-dire dérivé de q sur d de t à la date t égale à 0 positif donc i de 0 positif. ثم مشاكل كبيرة ياسر ثم دي بروبليم كبار على الاخر الاولاد. s'il vous plaît un peu de concentration. كلير هذوما لي ديتاي اللي حاجتي بهم. كلير فهمتوا الفوطه نتاعكم ولا مشيتوا للفارياسيون تاع الاي. اذا كان باش تمشي لي للاي تمشي للفالور انيسيال كانوا بوزيتيف ولا نيجاتيف لنا بوزيتيف دونك ديريكتومون تختار البوزيتيف. اذا كان ما عندكش كورب نتاع اي باش تمشي لي للكورب نتاع الكيو باش تبع لي الفارياسيون التانجونت كيلكو سوا كورب دي كرواسونت او بيان كرواسونت. داكور هاكا باش نخليها لك الميثود هذه نخليها لك الميثود هذيا. دونك بدو فاسون نعمل جوستيفيكاسيون. لا بروميير جوستيفيكاسيون اي دو زيرو جرافيكمون سي بوزيتيف دونك باش نختار الاي est égal اوميغا زيرو فوا راسين كاري de q max au carré moins q0 au carré. La deuxième justification le q de t نحكي على courbe croissante dérivé de q sur d de t c'est positif donc d de t positif. قوتك لنا راهو بالاخر او يظهر التلميذ. قلت لك نحسبها بكو دو تي انا فوالا تري بيان ولدي انت وليد به. Donc, déduire la valeur de l'inductance L. La valeur de l'inductance L. Donc, vous voyez bien dans cet exercice, la capacité C est aussi inconnue. Donc, l'oméga 0 ما تخدمناش. بالإنرجي. Très bien, l'énergie initiale. Donc, l'inductance L, EL0 égale 1 demi L I0 au carré. Donc, EL0. Donc, l'inductance L égale à 2 fois EL0 sur I0 au carré. Donc, est égal à 2 fois la valeur de l'énergie EL de 0. قداش مدوا؟ شكون عنده ورقة قدامه ما تخليش طالع هابط؟ 13,5 fois 10 à la puissance moins 6 sur I0 au carré. I0 قداش خرجناه احنا؟ 2,6 fois 10 à la puissance moins 2 au carré. تطلع لك مسيو 6 تطلع لك من النقطة 0 0 0 4 Henri 0,04 4 monsieur 4 Henri. Bien. Donc, on déduit la valeur de la capacité C et c'est la tension U de T. Donc, la capacité C, oméga 0 au carré égale à 1 sur LC. Donc, la capacité C égale à 1 sur oméga 0 au carré fois l'inductance L.
est égal à 1 sur oméga 0 au carré, 5 au carré, c'est 25. 10 à la puissance 3 au carré, 10 à la puissance 6 fois 0,04. Donc, fois 0,04. Attendez le calcul. 10 moins 6. 10 à la puissance moins 6. Oui, monsieur. OK. 10 à la puissance moins 6 farad. La valeur de U. Le U هو التنسيون اللي شارجينا بها الكوندنساتور. Oui ou non? Donc, le U égale, il y en a une infinité de méthodes de calculer la valeur de I, de U. La première méthode, le U est égal UC max égale à Q max sur C. Ou bien, يعطوني deuxième méthode. Monsieur, ما هيش الكيو ماكس هي. ياسين. لو شارجينا الكوندنساتور. الفالور ماكسيمال تاع الكوندنساتور شكون؟ Très bien. سمعت la bonne réponse. UC max est égal à I max sur C fois oméga 0. هذا اللي حاجتي به. لي فالور هذوما يعاونونا من بعد في الفورسي. كلير؟ دونك U à quoi égal? Attendez une valeur de Q max. 6 10 moins 3. 6 10 moins 6. à la puissance moins 6. Moins 6 sur 10 à la puissance moins 6 capacité C. Donc, égal à 6 volts. بالله سامحني لحظة. هو قال لك monsieur préalablement chargé sur une tension U. وتخلي الكوندنساتور بكيو زيرو. يعني انا باش نلوج على الاو نمشي نعمل الكيو زيرو سور سي مش الاو سي ماكس ما تشابهش ماكسيموم. بشويه يا سيدي بشويه. هاو شنو عمل لنا في ليكزرسيس اكزاكتومون. L'instant t égale à 0 de l'expérience. هذايا التي 0 de l'expérience. Il a chargé complètement le condensateur. ودخل في الأوسيلاسيون إلكتريك ليبر نو امورتي. كلير؟ دونك الفالور نتاع اليو اوني داكور اللي هو هذايا ولا؟ لا مسيو باهي لحظة باش نقول لك عليه. شوية ياسين. اليو جينيراتور إيت إيكال أو سي ماكس وي أو نو؟ مسيو ما هيش اليو ما هيش اليو سي ماكس. يا ياسين. نعم. كنت كوندنساتور قبل ما تدخل في ليزوسيلاسيون الكتريك قداش طونسيون اللي فيه؟ في وسطه او فوالا اللي هي الاو جينيراتور داكور. بدات لوسيلاسيون الكتريك جيت انا في وسط الاكسرسيس باش نختار لانستون تي ايكال زيرو هو هذا. اسكو الفالور نتاع الجينيراتور تمس وي و نو؟ لا. هاكا جاوبت روحك انت تو. انا سألته مسيو قداش شرجة فيه الكوندنساتور قداش تشرجع مريقل مسيو. نو مسيو اقرا لي دوني تاع ليكزرسيس سيل فو بلي. واضح؟ الكونديسيون انيسيال دو ليكزرسيس سي نوتر شوا. كلير؟ واضح مسيو. valeur تاع الU. question اللي من بعده. Voilà les courbes C3 et C4 représentent l'évolution au cours du temps de l'énergie EC et l'énergie magnétique EL attribuée en le justifiant chaque courbe à chaque énergie la courbe correspondante. لأن وقت اللي حكينا في الكور قلت toujours ces expériences sont déduites à partir de l'expérience initiale, c'est-à-dire à partir des courbes
دونك ما تقعدش مركز لي لنا لي فارياسيون نتاع الكورب نتاع الكيو دو تي والاي دو تي ا تي ايكال زيرو الكورب نتاع الكيو كرواسونت اي l'intensité de courant I décroissante. On a deux courbes, courbe croissante ou on a courbe décroissante. D'accord? واضح. ليه الميكرو عندي ال monsieur de 0 عندهم ال 0 عندك الفالور لنا اعطيتك ال 0 لا هي ما اكبر من 4.5 ريت ديما تمشي انالوجي مسيو ديما تمشي للثنيه الصعيبه فهمت علاش يقبلها منك راهو اما علاش صاحبي حبك تستانس بهذوما مسيو وي ما ادخل له كي تي اوغمون دونك شاف فوالا انا تعرف مسيو انا مادام عطاني الفالور 4.5 هذيك من الاول مشيت حسبت الاو سي دو زيرو قداش تشارج الكوندونساتور هاكا عندي الكيو زيرو ديجا طلعت لي 3 فولت وقلت له دونك الاو دو زيرو طلعت لي 4.5 10 موان 2 سو كي كوانسيد افيك سيل دو شوف راهو ما عندناش كومبلكس احنا ما عندناش كومبلكس في الاجتهاد نتاع التلميذ نحبه ما يسالش اما شوف انا باش نكتب وشوف انت ايش عملت انا خسرت الفارياسيون سي تقول كي دو تي اوغمون تي ايكال زيرو تقول كي دو تي اوغمون دونك شارج دو كوندونساتور اسهل ريبونس راهو ما قلتش اللي انت غلط شوف à t égale à 0 à partir de la date t égale à 0 à partir de la date t égale à 0 معناها comme si باش نحكي له على الفارياسيون لنا on a q de t c'est une courbe croissante donc l'énergie électrique باش يكون croissante et I de t décroissante donc l'énergie magnétique EL شاب décroissante وين مرتاح على نبقى نحسب له في فالور باهي كي يجيني انا من بعد يقول لك في الكيستيون اللي من بعده يقول لك فيريفيي لو فالور دو l'énergie magnétique EL de 0 par exemple تلقى روحك مجاوب على كيستيون مرتين هاو نجم نشدك انا في وسط اكزرسيس كلير فهمتني شكون شو اسمه ادم سيو ادم سامحني فهمتني ادم اي معناها توجور وديما انا تو باش نوصلوا ان سارتان مومون باش ندخلوا لي بروبليم ديما نوصي نقراو لي بروبليم دو ا جوسكا زد il se peut فما كيسيون يطلبوا مرتين معناها وانت ديجا عامل بي جوستيفيكاسيون راهو نسفرك غادي وذاك علاش نقول في البارتيات هذوما لازم يكون عندك ريزولمون ما خدمتيش هذه تخدمني الاخرى كيما باغ اكزومبل الفالور تاع الاو سي ماكس والاي ماكس نحب ريزولمون هذاك يتصرى عندكم دونك هذوما لي زيتاب كيفاش يصيروا لابرونتيساج نتاع كور ومن بعد المانيبيلاسيون تاع لي زيكزارسيس وطلع البار عالي شويه دونك وي تفضل Monsieur, نجم نكتب par exemple EL0 هي égale 13,5 10 moins 6 différente de 4,5 donc الكورب هذيك راهي اوكي نفس الرمارك اللي حكاها ادم تو قلت راهي صحيحه فهمتني اما ماذا بيا تخمم لي ديما بالفارياسيون بالمونوتوني كلير داكور معناها باهي يا سيدي فرضا انا في الدفوار هذايا ما عطيتش الفالور 4.5 هاي شو عملنا؟ فارياسيون فوالا كلير معناها ديما الفارياسيون توصل فوالا الفارياسيون توصل donc calculer l'énergie maximale l'énergie grand E donc on a une infinité de méthodes pour calculer cette énergie donc la première méthode donc نجمو ناخذو l'énergie totale est égale l'énergie électrique maximale ou bien l'énergie magnétique EL max égale 1 demi L fois I max au carré ou bien égale 1 demi C fois UC max au carré ou bien la deuxième méthode تحسب على داتا égale à 0 نعم
على E0, اللي منا واللي منا تحطهم مع Très بعضهم. bien, puisque l'énergie totale constante, donc l'énergie totale, c'est à chaque instant. هو بيدو E في l'instant T égale à 0. Donc, égale EL de 0 plus EC في l'instant T égale à 0. D'accord? واضح. أعطوني أي méthode فيسع. أعطوني الفالور تاع l'énergie s'il vous plaît. 18 fois 10 moins 6. 18 fois 10 à la 10 puissance moins 6. L'unité, c'est en joules. D'accord? Oui. Donc, la dernière question. Justifier que la valeur indiquée sur l'axe des abscisses est fausse. Donc, حكينا فيه برشا مرات لنا. TE égale 2T0. Donc, non, non, s'il vous plaît, قاعد تحكي في الغلط. T de l'énergie est égal à T0 sur 2. Monsieur, oui, est égal à 2pi racine carrée de LC. Oui, تفضل ولدي. Monsieur, هوني عملت نفس اللقطة، مشيت عملت ديمونستراسيون. غلط يا سيدي. مش غلط. سامحني مش غلط، لا. اما خسرت لي وقت في الدفوار. واضح ياسين؟ مريك. واضح؟ معناها ثم جاسبياج نتاع طون، جاسبياج نتاع كونسنتراسيون في مخك، في اخر اكزرسيس مازالوا لنا 3 ولا 4 اكزرسيس في الدفوار نتاع باك، دونك عليه تام في الديمونستراسيون. كلير؟ واضح مسيو. دونك تقال الفالور هذايا. دونك نورمالمون سي ديفيرون 6,25 10 moins 4. Voilà, donc c'est différent de 0,2 millisecondes, pi milliseconde, pi fois 10 à la puissance moins 3. D'accord, l'ouled? واضح? Clair? طلع لك مسيو 0,3. طبعا ما يقلقش، ما عندناش حتى بروبليم. ايش 0,63. مسيو؟ وي بنتي. مسيو ما نجمش نحسب الأوميغا 0 كنت تقالي ماهيش 5000 معناتها غالطة. فوالا معناها انت شي تخليت الفالور نتاع الكيو 0 بدي تخدم على روحك. كلير؟ ماهوش صعيب الاولاد، ماهوش صعيب، ما فماش حاجه صعيبه، نتمكنوا من الكور نتاعنا كوم يلفو صافا. مسيو وي بالله مسيو وين نلقاه مسيو الكور نتاع ال سي؟ موجود بي دي اف، ادخل الجروب تلقاه. بي دي اف ولا فيديو؟ في الجروب الصفية برسمك ابعثوا لنا من بعد. انت انا بعث لك، انا بعد كل شيء، ابعث لي مساج انا بعث لك كل شيء. عايش صفية. Exercice 5. Donc, نقراو l'énoncé تاع l'exercice. Le circuit électrique représenté sur la figure 3 comporte deux interrupteurs K1 et K2, un générateur idéal de tension continue de force électromotrice E, un condensateur de capacité C et des armatures A et B et la bobine d'inductance L de résistance négligeable. L'interrupteur K2 étant ouvert en ferme K1. Après une brève durée, l'armature A porte une charge maximale, l'armature A positive, et l'énergie est magasinée, une valeur liée oméga W0, exprimée Q0 en fonction de E ou C. Donc, on a UC0 quoi égal? Puis sur C. UC max est égal à Q max sur C, ça met à Q0 est égal à Q0
sur la valeur de la capacité C. Donc le Q0 est égal à E. Voilà. Est égal à C fois EC max est égal à C fois E. D'accord? Voilà. Donc, l'énergie TB W0. في الميكرو اللي عنده ميكرو محلول. S'il vous plaît, les micros. Exprimé, il n'a pas demandé de calculer 1/2 Q de 0 au carré sur la capacité C. Deuxièmement, donc le condensateur étant chargé à l'instant de AT égale à 0. On ouvre K1, condition initiale AT égale à 0, condensateur initialement chargé. On ouvre K1 et on ferme K2. AT quelconque, on note l'armature A du condensateur par une charge Q2B, exprimé W en fonction de LC, Q ou I. Les questions classiques, l'ANA, W est égal à W électrique plus W magnétique égal à 1/2 Q au carré sur C plus 1/2 L fois I au carré. Donc, équation horaire. Montrer sans faire aucun calcul que cette énergie se conserve. La résistance totale est nulle. Donc, oscillation libre, non amortie. Donc, l'énergie totale se conserve. Monsieur. Oui. مسيو بالله فهمت لك تقدرش نقول فما كيستيون مسيو يقول لك نعرف شنو يقول لك بالضبط والاجابه بتاعك تقول دي شارج اوسيلونت شنو هي الكيستيون هذاك الفينومين ياسين ماكش قاري لا رلسي زاده والله والله مقايل اقسم بالله مقايل عندنا مش قراه قراه معنا باهي ارجع للكور بتاع الرلسي نقولوا عاودوا ياسين باهي دونك مسيو وي تفضل مسيو مشيت خدمت بالليزيكواسيون اورير وخرجت فاست السين كاري ياسين باش ننزل عليك توا ياسين عملت كالكول ولا ما عملتش كالكول هاك؟ ما عملتش حتى كالكول بالله يا اخي الكالكول في مخك انت كان ابليكاسيون نيميريك في بالي ياك نو عاد واضح مشيت عملت مسيو كفاست سين كاري وكوس كاري خرجت منين جابتها سين كاري وكوس كاري حكيت عليها هنا في وسط اكزرسيس لنا لا دونك رد بالك donc l'énergie totale constante donc W نجمو ناخوه هو بيدو W0 اللي هو W électrique de 0 plus W magnétique EL de 0 à T égale à 0 le condensateur est complètement chargé معناها W de 0 égale à 0 donc quoi égale 1/2 Q de 0 au carré sur la capacité C. Donc, là, voilà. Déduire l'équation différentielle. Déduire. عملنا déduction احنا. Question C. Monsieur. Oui, تفضل. Monsieur. Oui. ما فهمتيش se conserve الانرجي هذيك ما فهمتيش. احنا ما عملنا اوسيلاسيون الكتريك ليبر نو امورتي ولا عملنا ال سي ولا في الكور عملنا ال سي وعملنا ديريفي دو او سور دي دو تي لقيناه يقال زيرو وي و نو قلنا الانرجي توتال كونستون معناها من الكور شنو خرجنا لنا خرجنا اللي اون ابسونس دو لا ريزيستانس توتال سي لا ريزيستانس توتال اي نول ان سيركوي ال سي كونسيرف لينرجي معناها شنو المغزى من الكيسيون هذا اللي عطيناه قلت سون كالكول باش التلميذ تقعد في مخه الحكايه هذه
كلير. اي مسيو، اما اللي من بعده اللي كتبته هذا علاش خذيتوا ان دومي كيو كاري سور سي؟ ما هو قلنا اللي هو توتال سو كونسيرف الانرجي توتال سو كونسيرف هذيك علاش مسيو ما هو قلنا الانرجي توتال سو كونسيرف. اي اقرا الكيستيون، تبع الكيستيون. اي كالي ايغال ا دبليو زيرو. شكون دبليو زيرو؟ هي في الكيستيون ان بي. وي مسيو فهمت. اوكي سي بون مسيو. اوكي سي بون، ما يسالش ما يقلقش. مسيو وي مسيو علاش نحيناها الانرجي مانيتيك؟ T est égal à 0, le Q de 0 est égal à Q max. Donc automatiquement l'intensité de courant est égale à 0. وفي المومون اللي خديناه في الانستون تي ايغال 0، علاش حطيت فيها انا فلاش من بالكل؟ الكوندنساتور اي شارجي في المومون هذايا ما ثماش كورون اي في وسط البوبينه. وقت اللي سي ماكس واحده الايزي فوالا تبدا واحده في الماكس الاخرى في الزيرو. كلير. Déduire l'équation différentielle de la charge Q. Donc le E constante dérivée de E sur d de t égale à 0. Ou dérivée de E sur d de t كنا نخدموا فيه قبيله بركه. Donc I facteur de شنو؟ Q sur C plus L dérivée de I sur d de t égale à 0. Bien sûr ديما نختاروا اللي ال I تبدا différente de 0. Donc باش تعطينا Q sur C plus L dérivée de I اللي هي dérivée seconde de Q sur dt au carré égale à 0. نقسم على l'inductance L تخرج l'équation différentielle اللي نعرفوها. ديجا في l'exercice 2 في السيري هذه خدمناها الفازة هذه. dérivée de Q sur dt au carré. وي تفضل. علاش الاي ديما نحطو ديفيرون زيرو؟ اوكي نجاوبك. باهي شنو هي ليكواسيون ديفيرونسيال نتاعك انت؟ ديما لي زيكواسيون ديفيرونسيال U C plus L dérivée de I sur d de t égale à 0. باهي فرضا انت باش تخدم لي في الانستون تي تقول لي انت او تنجم تكون اليو سي ايجال 0. قاعدت لك شنو هي؟ L dérivée de I sur d de t égale à 0. اسكو تنجم تخدم بها ليكواسيون ديفيرونسيال؟ دونك ديما كي نخدموا لي زيكواسيون ديفيرونسيال يلزم لي غروندور فاريابل يكونوا ديفيرون دو 0. واضح؟ واضح. خرجنا l'équation différentielle déterminer l'expression de la pulsation à propreté 0. ايش نعرفوا احنا؟ الكيسيون دي donc عندنا الأوميغا 0 est égal à 1 sur racine carrée de LC est égal à 2pi sur la période propre T0 ومن غادي خرجت T0 est égal à 2pi racine carrée de LC. Question اللي بعده. Question E. Déterminer la valeur de la phase phi de Q, sachant que l'expression de Q de T s'écrit à la forme. Donc, c'est déjà donné dans l'exercice. À T égale à 0, le condensateur est complètement chargé. Donc, Q de 0 égale à Q max sinus oméga 0 fois مشات على روحها sinus phi de Q est égal à Q max. Donc, simplification par Q max et Q max sinus phi de Q égale à 1. Donc, phi de Q, s'il vous plaît, les micros, est égal à pi sur 2 radian. Clair? واضح؟ واضح. Oui, ça va. Troisièmement. ايش مسيو؟ فهمتي؟ ياسين كالعادة. ياسين بالله يا بشار الميكرو. S'il vous plaît, les micros, s'il vous plaît,
ما تخلينيش نقص الميكرو على الناس الكل هكاك ما تنجموش ثم انتراكسيون بيناتهم. Donc, montrer que l'énergie magnétique WL s'écrit à la forme. Donc, نخرج من l'expression de l'énergie magnétique WL égale 1 demi L fois I de T au carré avec I de T égale à dérivée de Q sur D de T وتخليها بالcosinus oméga 0 fois Q max cosinus oméga 0 T plus phi de Q. Donc WL égale 1 demi L fois I au carré, oméga 0 au carré, 1 sur LC fois Q max au carré, cos carré de oméga 0 T plus phi de Q اللي هي pi sur 2. Donc, simplification par l'inductance L ou l'inductance L, خرجت WL égale 1 demi Q max au carré sur C facteur de cos carré de oméga 0 T plus phi de Q, plutôt les pi sur 2. Donc, plus pi sur 2. Donc, en premier lieu, 1 demi Q max au carré sur C. 1 demi Q max au carré sur C, c'est déjà calculé. Donc, il y a c'est W total, W0. Donc, WL égale à W0 cos carré de θ, à quoi égale 1 plus cos de θ, 2 fois oméga 0 T plus 2 fois pi sur 2. 2 fois pi sur 2, quoi est égal à pi. Le tout sur 2. Donc, monsieur. Oui. Monsieur. Oui. Mais je viens, monsieur. 1 sur LC, هذيك monsieur. فستر الثاني. Oméga 0 au carré. Oméga 0, 1 sur racine carrée de LC. واضح. Donc, l'expression finale, W0 sur 2, 1 plus cos 2 fois 2 oméga 0, 2 fois 2 pi sur T0, donc chatina, 4 pi sur T0 fois T plus pi. Et c'est notre expression désirée dans l'exercice. D'accord? Oui, monsieur. Quatrièmement, oui, monsieur. Une étude expérimentale a permis de tracer la courbe de la figure 4, traduisant les énergies WL en fonction du I et en fonction du temps. Pratiquement, c'est le même modèle qu'on a fait série numéro 2, série numéro 1 plutôt. Donc, notre première question, déterminer la valeur de l'inductance L et W0, déduire la valeur T0, la capacité C, la charge Q et E. Clair? Donc, l'inductance L, le courbe de l'énergie magnétique EL en fonction du I. WL à quoi égal? 1 demi L fois I au carré. Quelle valeur? Donc, l'inductance L est égale à 2 fois WL sur I au carré. Donc, si I égale à 0,2, l'énergie WL est égale à 2 fois 10 à la puissance moins 3, voilà, est égale à 2 fois 0,1. 10 à la puissance moins 3 sur 0,2 au carré. 2 au carré, c'est 4. 10 à la puissance moins 1 au carré, 10 à la puissance
moins 2. Donc l'inductance L égale à 0,1 Henri. D'accord? D'accord, Oui, ça va. Oui, monsieur. Monsieur? Oui. اسمعش كيسيون تاعك. مسيو احنا عملنا هذيك 4 بي سور تي 0. اي منين جبناها تي 0؟ الأوميغا 0 هي 2 بي سور تي 0 واحنا عندنا 2 أوميغا 0. اي Les micros, les micros, s'il vous plaît. Oui. Il fait monsieur, 1 sur 2 Q max au carré sur C, عملتها oméga entre parenthèses 1 plus cos de oméga t plus pi. كيفاش عملتها monsieur? Cos carré de θ est égal à 1 plus cos de θ sur 2. Formule de l'air. Les formules de l'air. Ah, ouais. Ben, donc, W0. W0 راه ماهيش اوميغا 0 هو الانرجي مانيوتيك. واضح؟ est égal à EL max. 2 10 moins 3. Est égal à 2 fois 10 à la puissance moins 3 joules. La valeur de T0. T0 est égal à 2 fois T de l'énergie. Égale 2 fois 2 pi, donc chacune a 4 pi, 10 à la puissance moins 4. 4 pi fois 10 à la puissance moins 4 secondes. Déterminer la valeur de capacité C et le Q0 ou le E. Donc, T0 est égal à 2 pi racine carrée de LC. T0 au carré, il y en a une infinité de méthodes. Donc, est égal à 4 pi au carré fois L fois C. Donc, la capacité C égale à T0 au carré sur 4 fois L. نعم 40 fois L, monsieur. Moi, pi au carré égale 10. هاي 40 fois L. شوي ما زلت نحط l'expression ساعة. T0 ben. au carré sur 4 pi au carré fois l'inductance L. Donc, T0 au carré. Donc, 4 au carré, c'est 16 fois pi au carré fois 10 à la puissance moins 4 au carré, 10 à la puissance moins 8 sur 4 pi au carré fois l'inductance L 0,1, 10 à la puissance moins 1. Donc, simplification par pi au carré, 16 sur 4 est égal à 4 fois 10 à la puissance moins 7 farad. Donc, la valeur de Q0, W0 est égal à 1 demi Q0 au carré sur la capacité C. Donc, le Q0, le Q max, est égal à racine carrée de 2 fois W0 fois la capacité C. Égale, Q0 égale, est égal, racine carrée, 2 fois W0 est égal, est égal à 2 fois 10 à la puissance moins 3. Fois la capacité C, 4 fois 10 à la puissance moins 7. Donc, normalement, racine carrée, normalement, c'est 4 fois 10 puissance moins 10 fois racine carrée 10 à la puissance moins 5 coulombs. Q0. Donc, la valeur de E
attention au bord du générateur. Donc, Monsieur. avec une activité de méthode. Donc, seule méthode, elle est plus C max. هي كي زيرو سير سي. Voilà. تيجي تخرج حتى بالإنرجي ما يقلقش. Q max sur C est égal 4 fois 10 à la puissance. مسيو بالله سامحني. Oui, تفضل. مسيو كي جيت باش تحسب الكيو الاوميغا زيرو قداش لقيت هذيك 2 10 موان 3 مش لقيتها زيرو دبل زيرو هذاك الانرجي. حتى بقيت نغزر خاطر مريقل. هاي خاطر رد بالك اللي دخلناش بعضنا ما بين بولساسيون والاكسبرسيون تاع الانرجي. 4 fois 10 à la puissance moins 5 sur 4 fois 10 à la puissance moins 7. Normalement égal à 100 volts. D'accord? واضح؟ واضح مسيو. مسيو مسيو لحظة ولدي enregistrement.